Nos ta di Erasmus Plus di Colegio Arubano, anto nos tin un proyecto going on cu yama Deplastify the Planet. Awe nos muchanan y nos tin diferente pais di afo kinana, nos tin pa mucha leerlingnan di België, leerlingnan di Oostenrijk, di Portugal, Spanje, België, nan tur ta kinanan pa nan por haci un exchange week cu nos leerlingnan. Nos leerlingnan tambe a bay seca nan caba. E siman aki tabata nos turno pa host e event aki, pa host e siman aki. Anto awe nan a bai hasi un microplastic collection na beach. Dus nan a bai Arashi pa nan por acumula plastic nan chikito cu ta keda pega den tera cu bo no ta mira zomaar. Nan a bai acumula esey pa nan por bin school anto wak con di berdad tin actually plastic den tera anto bo no ta mir'e. Pasobra nan a djis bin cu buckets cu tera anto ora cu nan a hink'el e hasi e analisis e ora nan a wak cuanto plastic a subi bin ariba. Anto esaki ta pasa nan tin ke mas consciente di cuanto plastic ta keda atras, cuanto microplastics ta keda atras. Den nos environment y esey ta un di e goalnan mas grandi di e proyecto, pa por raise awareness rond di e uso di plastic, rond di e uso di single use plastic y dus mi ta kere nos ta logrando esey ku e muchanan sigur pasobra nan ta bezig ta mira ku di berdad tin algo ta keda atras anto bo por haci algo pa minimalisa esaki. Awe nos ta unico Colegio Arubano cu nan grupo di studiante di Erasmus. Anto nos a bai Arashi pa nos a colecciona samples di plastic, 5 centimeter diepte, pa nos a analisa esei. Anto estudiantenan a bin, nan a haci e analisis kinanan. Nos a busca plastic entre 5 millimeter cu 2 millimeter, cu 1 millimeter, sorry. Anto awe merdia nan lo bin plastic beach party tambe. Anto sorteer plastic, corta plastic pa wak e proceso cu nos tin cu haci prome cu nos por recicla. E ta un proceso abierto, dus si tin otro scolnan na Aruba cu tambe lo ta haci actividadnan similar, e instructionsnan pa e microplastic analysis ta riba nos website science.brentjis.com por haye bou di nos research section. E ta hopi facil, nos ta usando gewoon materialnan cu bo por haya den cushina, nada complica. Niun material caro no ta necesario pa esaki. Y e reciclahe tambe, si tin scolnan cu ke participa, unda nan mes ke yuda nos como voluntario pa procesa e plastic, esaki tambe ta algo cu nos ta bay haci awe cu e studiantenan internacional, pero cu semper nos ta abierto pa haci cu e studiantenan local tambe. Pa mi ta un honor pa a forma parti di e proyecto di Erasmus Plus di Plastify the Planet. Kaminda ku nos a kuminsá mainta trempan na Arashi ku e studiantenan pa asina ki nan sefta santu i kolektá microplastics pa despues por a pasa na Colegio Arubano i bou di un microscope analisá esakinan pa wak kiko ta impakto ku plastic, microplastic, tin riba nos beachnan. I mi ta kere e datanan ku ta wòrdu kolektá i e proyekto aki sigur ta un inisiativa i ta stimulá nos hóbennan tambe pa nan tambe por kontribuí pa huntu nos por tin un planeta mas sostenibel i esaki ta e meta ku nos komo gobièrnu di Aruba tin pa nos isla.